Sevgili seyirciler, Ramazan-ı Şerif'in ikinci gününe ulaştık elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif'in evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden azat olma ayı. Biz rahmet günlerinin hemen evvelindeyiz. Dün Ramazan 1, bugün 2. Mukabelemize dün başladık. Bugün ah keşke ben dün başlayanlardan olsaydım, kaçırdım diye üzülmesinler. Bugün Kur'an-ı Kerim'ini açıp hemen ekranın başında bizi dinleyebilirler. İkinci cüzden itibaren Hatmi Şerif'i tamamlarlar. Arada boş kaldıkları bir günde okuyamadıkları bir cüzü okuyup bu hatmin tamamını okuma, dinleme, hatmetme sevabına nail olmuş olurlar. Efendim Ramazan boyunca Allah nasip ederse inşallah Kur'an-ı Kerim'in bereketini, mucizesini, şifasını evlerimize, gönüllerimize, hayatımıza indirgeyeceğiz. Kur'an bizim için inmiştir. Kur'an ruhlara da gıdadır. Bedenlere de gıdadır. Alemlere rahmet kaynağıdır Kur'an. İnsanlığın rehberidir. Kur'an-ı Kerim'in hemen ilk cüzünde, ikinci surenin başında ne diyordu? Hudellil muttakîn. Allah'a karşı samimi olan, mümin olanların hidayet kaynağıdır. Yol göstericisidir. Rabbim bu yoldan, Kur'an yolundan, kendi yolundan bizleri ayırmasın. Hadi hep beraber inşallah Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyerek Kur'an'a mukabelemize başlayalım efendim. Buyursunlar. Eûzu billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل
تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني وليتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن
لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائرين وفي الرقاب وقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين
وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِيتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيض
قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم الطلاق مرتان فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين صدق الله العظيم آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم زيننا بزينة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن يا رب العالمين اولي رحمت ortası mağfiret sonu ise cehennemden azad olan mübarek Ramazan-ı Şerifi cümlemizden hoşnut ve razı eyle. Amin. Namazlarımızı, niyazlarımızı, oruçlarımızı, teravihlerimizi ya Rabbi dergah-ı izzetinde makbul eyle. Amin. İlahi ya Rab hatmi şerife başladık. Bitirebilmeyi bizlere nasip eyle. Kur'an ayındayız ya Rabbi. Kur'an'ı çok okuyanlardan olmayı bizlere nasip eyle. Kur'an okuyup gufran olanlardan, günahlarından bağışlananlardan olmayı bizlere nasip eyle ya Rab. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. والحمد لله رب العالمين الفاتحة الله kabul etsin. Kıymetli izleyenler, birazdan dualarımızla, sorularımızla, cevaplarımızla huzurunuzda olacağız. İstanbul'un meşhur okuyucularından Ruşen Yakar hocam sizlere kaside okuyacaklar. İnşallah beraber olalım. Allah'a emanet olun.
Sevgili seyirciler, Ramazan-ı Şerif'in ikinci gününe eriştik elhamdülillah. Rabbim Ramazan'ı en güzel şekilde idrak eden, Kur'an'ı çokça okuyan ve affolunan, bağışlanan kullarından olmayı bizlere nasip eylesin. Dün Ramazan'ın ilk günüydü. İlk gün Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresiyle başlayıp ardından Bakara suresinden 19 sayfa kadar okuduk. Fatiha suresi çok önemlidir. O kadar önemli ki Kur'an-ı Kerim'in hemen en başında zikredilmiştir. Fatiha suresini biz hayatımızın her aşamasında okuruz. Nazardan, kazadan, beladan korunmak için, bir işe hayırla başlamak için, evimize giderken, arabamıza binerken, hayatımızın her noktasında, hatta bu caminin bile hemen girişinde, mihrap bölümünde, arkamızda gördüğünüz yerde en başta Fatiha-i Şerife vardır. Ondan sonra ayet-el kürsü başlar, caminin camüstü kitabelerinde devam eder. Efendim Kur'an-ı Kerim'in başında Fatiha suresi, hemen takip eden sure Bakara suresi. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresidir. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresidir. Bu sure Medine'de nazil olmuştur. Bu surede Kur'an-ı Kerim'in aslında birçok konusu, Kur'an-ı Kerim'in tamamının içinde muhtevasında bulunan konular özel bir şekilde, özenle Rabbimiz tarafından bizlere aktarılmıştır. Medine'de inen bu sure Kur'an'ın hükümlerini, faiz, borç, adam öldürme, talak, evlenme, boşanma, yetim hakkı, kısas, kadının özel halleri, Kur'an-ı Kerim'in içindeki bütün bilgilerin neredeyse özümsenmiş halini Bakara suresinde bulabiliyoruz. Yarın inşallah Bakara suresinin 252. ayetinden okumaya devam edeceğiz. Bakara suresi bitecek. Ali İmran suresine, İmran ailesini anlatan, aslında çok derin konuları da takip eden bir sureye geçeceğiz. Rabbim inşallah okuduğumuz bu ayetlerden feyiz almayı, hayatımızda da tatbik edebilmeyi bizlere nasip eylesin. İstanbul'un hemen ortasında diyebileceğimiz Muratpaşa Camii vardır efendim. Muratpaşa Camii'nin müezzin, evet hafız, müezzin, Muratpaşa Camii'nin müezzini Ruşen Yakar Hocam geldiler. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şeref verdiniz. İnşallah Ramazan boyu İstanbul'un ve ülkemizin seçkin hafızları, kaside okuyan hocaları sizlere o güzel sesleriyle kasidelerini icra edecekler. Biz de burada huşu içerisinde dinleyeceğiz. Sizler de orada belki gözyaşlarınızla takip edeceksiniz. Rabbim böylesi güzel okuyucuları, hafızları mabetlerden, ekranlarımızdan eksik etmesin. O sesler bize Allah'ı, o sesler bize Hazreti Resul Aleyhisselatü Vesselam'ı ve İslam'a dair hükümleri, uygulamaları ve güzellikleri hatırlatırlar. Allah bu seslerden bizleri mahrum etmesin efendim. Ramazan-ı Şerif'in ikinci gününde inşallah her gün, bundan sonraki günlerde de önce sizlerin sorularıyla, ardından burada mukabeleyi takip eden, mukabelemizi yakinen hemen burada Kur'an sofrasının kurulduğu yerde dinleyenlerden sorular alacağız. Ve sorularımızı inşallah programımızı bilgilendirme noktasında, sizlerle paylaşma noktasında daha da zengin kılacağız. Gelin sizlerin sorularıyla inşallah programımıza şöyle bir renk katmış olalım. Bismillah deyip bir sorudan başlayalım efendim. Kur'an-ı Kerim'in okunması, Kur'an-ı Kerim okuyana, okunan yere bereket getirir mi? Nedir bunun hikmeti diye bir soru gelmiş. Efendim Kur'an-ı Kerim bereket kaynağıdır. Okuyan için, okutan için, dinleyen için dünya, ahiret, saadet kaynağıdır. Kur'an-ı Kerim'in hem şefaati hem de şikayeti kabul edilir. Öyle bir kitaptır. Okuyanı Allah'a bildirecek. Ya Rabbi bu kitabı okuyan kulların, bunlara mükafatını ver. Okumayanları da şikayet edecek. Kur'an-ı Kerim önce dünya hayatımızı güzel kılmak içindir. Daha sonra ahiretimizi şekillendirmek. Ahirette, cennette ikra varka, oku ve yüksel. En çok kimler şanslı burada? Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberleyen hafızlar. Okuyacaklar, okudukça mertebeleri yükselecek. Varattilil Kur'ane kema turattil fiddunya. Dünyada nasıl okuduysan ahirette de işte oku ve makamını yükselt. Rabbim inşallah Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu müjdesine
nail olanlardan eylesin. Tabii ki Kur'an-ı Kerim okuyamadığı halde, hükümlerini öğrenip onu hayatında tatbik edenlere de Yüce Mevlamızın taltifi olacak. Kur'an-ı Kerim onları da Mevla'ya şefaat olarak aktaracak. Rabbim Kur'an'ın şefaatinden bizleri ayırmasın efendim. Kur'an-ı Kerim'i, ikinci sorumuz şöyle. Kur'an-ı Kerim'i aynı anda kaç kişi birden okuyabilir? Şu anda biz burada neredeyse 100 kişiyiz. 100 kişi birden okuyoruz efendim. Bir kişi okuyor, diğerleri hem takip ediyor hem de okuyorlar takip ederken. Burada 100 hatim sevabı var efendim. 100 hatim herkese birer sevap değil. Okuyanların tamamının birer hatim sevabı var. Yani burada bir hatim indiriliyor ama 100 kişi birden takip ediyor. Ekranı başında izleyen sizler, göremiyoruz sizleri. Belki milyonlar, sizlerin sevapları da bizlerin sevabına ortak. Yani çarpacağız, onun çarpmasını da Allah seriul hesab, hesabı süratle yapandır. Rabbim o sevabı en güzel şekilde bizim hanemize aktaracaktır inşallah. Buna inancımız tamdır. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i çokça okuyan, okutanlardan olmayı bizlere nasip eylesin. Bir hatmi okuyorlar, okuyan sevabı alıyor, biz bir şey almıyoruz gibi değerlendirmeyin. Herkes bu hatme ortaktır. Ancak toplu okuma şeklinde değil, yani hepimiz birden aynı ayeti hep bir ağızdan okumayız. Neden? Çünkü Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an'ın kendisine indirildiği şahsiyettir. Onun böyle bir okuma üslubu. Sahabe-i kiramın da iştirak edip hep bir ağızdan okuma üslubu olmadığı için biz nezaketsizlik yapmamak, Kur'an'ın adabına uygun bir şekilde okumak maksadıyla bir kişi okur, binlerce, milyonlarca insan dinler. Rabbim Kur'an'ı okuyan, dinleyenlerden olmayı bizlere nasip eylesin efendim. Kur'an-ı Kerim'i en çok hangi saatlerde okumalıyız? Tabii Kur'an-ı Kerim'i hangi saatlerde okumalıyız? Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir saati yoktur efendim. İlla şu saatte okunsun diye. Öyle değil mi hocam? Evet. Siz camide sabah erkenden gelip ezan okuyorsunuz. Ondan sonra cemaati beklerken Yasin, Tevareke. Yasin okuyoruz. Bazen mukabele takip ediyoruz. Yani hatim devam ediyoruz. Ramazan'da zaten okuyoruz ama Ramazan dışında da öğlen namazından önce, ikindi namazından önce, sabah ezanından sonra namaz için beklerken o yarım saati Kur'an-ı Kerim okuyarak değerlendiriyoruz. Erken gelenler dinliyor. Erken gelmeyenler biz kendimiz okuyoruz yani. Hocam, cami boş da olsa okuyoruz. Hocam cami boş değildir değil mi? Bizim 103 yaşında bir hocamız var hala hayatta. Melekler. O anlatır. Süleymaniye Camii'nin mihrabında, hocam namaz kıldıracak. Yıl 1936. Sabah namazında 13-14 kişiyiz. 15 değiliz dedi. Hocam mihraba geçti. Ben de arkasındayım. Daha yeni imam olmuşum. Bir yıllık imamım. Hocam şöyle arkaya döndü. Muhterem cemaat, saflarınızı sıklaştırınız diye seslenince ben de şöyle bir tebessüm ettim, güldüm diyor hocam. Ben gülünce o hocamızın hocası mihraptaki Süleymaniye medreselerinin hocalarından Süleymaniye Camii'nin imamı Hacı Sadık Efendi, "Molla, molla gel bakayım şöyle," demiş. Tutmuş kolundan, "Dön bakayım şöyle. Bak bakayım kapıya doğru," demiş. Namaza durmamışlar. Tam namaza durma anı. Bir de ne göreyim diyor. Kapının eşiğine kadar, cami ağzına kadar dolu, bembeyaz kıyafetli insanlarla. Hoca dedi ki, "Gördün mü şimdi cami boş muymuş, dolu muymuş? Hadi bakayım geç yerine," dedi. Şimdi bu hocamız 103 yaşında, hangi camiye giderse, hangi mihrapta görevli olan hocamızla karşılaşırsa, ne olur cemaate dönerken saflarınızı sıklaştırın demeyi unutmayın ve arkada sizden başka varlıkların da namaz için huzurda olduğunu unutmayın diye hatırlatırlar. Rabbim hocamıza da hayırlı uzun ömürler versin. Bize de bu bilinçte mihrabı, bu güzel kutsal görevi ifa etmeyi Rabbim nasip eylesin. Hocam siz de Kur'an-ı Kerim'i... Dönüp bakıyoruz biz ama göremiyoruz hocam. Hocam biz göremiyoruz. Rabbim inşallah beyin görmüyor hocam.
O hocamızın hocası Sadık Efendi'ymiş. Bize de nasip olur inşallah öyle bir hoca. Bize de sonu görüyoruz, bize de görmüyoruz. Bize de inşallah nasip olur görmek. Evet, Ramazan-ı Şerif'in ikinci gününü inşallah dolu dolu idrak edeceğiz. Kur'an'la, dua ile, kaside ile, salatü selamlarla hep beraber inşallah Ramazan-ı Şerif ilk günlerinde tabii biraz mahmurluğumuz var. Oruca alışmaya çalışıyoruz. Namazlarımızı vaktinde cemaatle kılmaya çalışıyoruz. Akşamları teravihlere gidiyoruz. Biraz geç saatte çıkıyoruz. Uykumuz bölünüyor. Gecemiz gündüzümüz birbirine karıştı. Ama ne güzel değil mi? Kur'an'la yoruluyoruz. Oruçla Allah için oruçla günümüzü tamamlıyoruz. Ve birbirimize ikram ediyoruz. Birbirimize kucaklaşıyoruz. En güzeli de kötü söz söyleyemiyoruz. Dedikodudan uzak kalıyoruz. Biraz vücut düşkün olduğu için de hiçbir şeyle bizi günaha sokacak şeylerle meşgul olmuyoruz, olamıyoruz. Aslında melek gibi oluyoruz. Melekleşiyoruz adeta. İnsan Ramazan ayındaki bu halini senenin 11 ayında şöyle bir düşünse, değerlendirse ne kimseyle kavga eder ne de başkalarının derdiyle dertlenir efendim. Biz kötü anlamda dertlenmekten bahsediyoruz. Tabii ki başkalarının sıkıntılarına koşacağız. En güzel ay bu ay. Bu ay sadaka, fıtır, hayır, hasenat, zekatın kat kat çarpılarak karşılığının verildiği bir ay. Bu ayı buna göre değerlendirelim inşallah. Ramazan-ı Şerif'in ikinci günündeyiz. İnşallah her gün burada sizlerle beraber her güne has dua yapacağız. Bugün Ramazan-ı Şerif'in ikinci günü ve ikinci gün duamızı sizlerle beraber yapalım. Olmaz mı efendim? Şöyle bir ellerimizi kaldıralım. Rabbimize yalvaralım. Niyazda bulunalım. Şöyle kalpten gelerek bir amin diyelim efendim. Amin. Allah'ım, bugün de beni hoşnutluğuna yaklaştırıp, hoşnutluğuna yakınlaştırıp, gazap ve azabından uzaklaştır. Bugün de Kur'an-ı Kerim'ini, ayetlerini okumaya beni muvaffak kıl. Rahmetin hakkına ya Rab, ey merhametlilerin en merhametlisi, duamızı kabul eyle. Amin. Sevgili izleyenler, burada mukabeleyi inşallah 30 gün bizlerle takip edecek olan, bizlerle beraber bu manevi atmosferde bulunan, aslında sizlerin de temsilcisi olan mukabele dinleyenlerimize de mikrofonu uzatacağız. Onların da sorularını alacağız. Aslında bu soruları sizler de sormuş olabilirsiniz. Sizlerin de sormuş olduğunu düşünerek cevaplamaya gayret edeceğiz. Buyursunlar efendim. Buyurun. Beyim dini çok seviyor. Mukabeleyi dinler fakat namazını kılamaz. Ne yapmam gerekir yani? Nasıl yapalım? Yani dini hassasiyetleri ön planda. Ancak namaz hususunda birazcık tembellik yapıyor diyorsunuz değil mi? Evet. Bayram namazını kılıyor. Kılıyor. Cuma namazını da kılıyor. Evet, hepsini. Efendim siz dua edin, hiç kılmayan var. Allah size böyle bir beyefendi lütfetmiş. Rabbim inşallah namaz sevgisini nasip etsin. Namaz dinin direğidir. As-salatu imadu'd-din. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Namaz dinin direği ise namazsız din olmaz. Peki namaz nasıl sevdirilir? Ben söyleyeyim efendim. Siz evin asıl bakanı sizsiniz. Beyefendinin huzur kaynağı da sizsiniz. Ne yapacaksınız? Evinize namaz kılan insanları, evinize namaz kılan komşuları davet edeceksiniz. Hep namazla, niyazla işi olmayan, Kur'an'la, kitapla işi olmayanları misafir eder. Onlara da gider gelirseniz, sizin çocuklarınız da namaz kılmaz. Nasıl bir aktiviteyi yapacağınız zaman insanları seçiyorsunuz, en iyi adresi arıyorsunuz, buluyorsunuz. Bunun için de evinize namazı kılan, namazı kılmaktan hoşnutluk kazanan ve bunu alışkanlık haline getirmiş, bundan zevk alan insanları davet edeceksiniz. Evet, hep davet ederim. Mukabele okuturum. Onları da çok seviyor ama işte bir türlü namaza gelmiyor. Efendim bakın, bu biraz sabır ister. İbadette de sebat olmak gerekir. Siz namaz saati gelince, yaklaşınca hadi bakalım beyefendiler siz camiye gidin, namazı camide kılın, gelirken de şu ihtiyacımızı getirin diyeceksiniz.
bir ekmek getirin diyeceksiniz. Yalandan namazla beraber ekmeği bir araya getireceksin. Anneciğim sen bunları daha iyi bilirsin inşallah. İnşallah öyle. Biz buradan dua edelim. Herkes de amin desin. Amin. Rabbim önce bu annemizin kıymetli eşine ve hepimizin eşine, büyüklerine, küçüklerine 5 vakit farz olan namazı kılmayı nasip eylesin, bize kolaylaştırsın efendim. Sorulara devam edeceğiz. Şimdi İstanbul'un meşhur okuyucularından kıymetli hocama mikrofonu tevdi ediyoruz. Ruşen Yakar hocam sizlerle efendim. Buyursunlar hocam. Aşkı Habibi Kibriya yaktı beni senden mukaddem enbiya aldı bütün senden ziya çeşmi evliya esfiya ruhum Muhammed Mustafa olsun sana canım feda. Baldan elendi şifadır gözlerin, habisisin öksüzlerin, ruhum Muhammed Mustafa olsun sana canım feda. Metheyledi sen de koydun miratını
sana canımız feda. Medet ya tabib el kulub. Medet ya kabul etsin hocam. Ağzınıza sağlık. Soyadınız gibi yakıyorsunuz maşallah. Rabbim bu sesi daim etsin. Efendim sizlerin sorularıyla başladık ve burada mukabeleyi takip edenlerimizin sorularıyla devam ediyoruz. Burada sorusu olanların sorularını alıyoruz efendim. Buyursunlar. Hocam annem mukabeleyi evden televizyonun başından takip ediyor ya da radyodan dinleyerek. Evet. Bu kabul oluyor mu? Efendim biz kulağımız, gözümüz ve dilimizden sorumlu olan bir varlığız. Kulağı kim Kur'an'a, kim ezana dayarsa, kim kulağını Kur'an için, ezan için hasrederse Allah da ona güzel şeyleri duyurur. Tabii ki bizi ekrandan dinleyenler şu bir saatini, bir buçuk saatini Kur'an için, Kur'an ilimleri için, İslam bilgileri için ayıran ve bunları takip edenlere Rabbim aynı ecri veriyordur. Hele hele Kur'an-ı Kerim'i açıp da bizim okuduğumuz ayetleri, sureleri, cüzleri anneniz de ekranı başından dinleyerek izliyorsa buradaki sevap neyse oradaki de aynıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i açmış, bizim gibi takip ediyor. Oradan buraya gelme şansı olmayabilir. Allah hayırlı uzun ömür versin annenize, annelerimize. Vekaleten onun adına buradasınız. Asaleten de siz buradasınız. Allah devam ettirsin inşallah. Annelerimize de, büyüklerimize de hayırlı uzun ömürler versin. Ve Kur'an'la ömürlerini tamamlasınlar efendim inşallah. Sağ olun. Buyurun. Başka sorusu olan varsa buyursunlar. Hocam hayırlı Ramazanlar diliyorum hayırlı herkese. Hayırlı Ramazanlar efendim inşallah. Ramazan'da ibadetlerimizi çok güzel yapıyoruz. Ama Ramazan bitince bunlar da bitiyor. Biraz. Güzel bir soru sordunuz. Nasıl devam ettireceğiz? Efendim bundan en çok muzdarip olan kim biliyor musunuz? Cami imamları ve müezzinleri. Çünkü Ramazan'da bakıyoruz işler çok güzel. Cami o kadar güzel ki lebalep dolu insanlar, cemaat ne kadar çok cemaat olursa o kadar da çok melek geliyor. Belki her bir mümin için, her bir namaz kılar için adedi bizim tarafımızdan belli olmayan bir sürü melek geliyor. Caminin için huzur kaplıyor. Biz mihraptayken cemaate, sizlere döndüğümüzde ne görüyoruz biliyor musunuz? Yüzleri bembeyaz olmuş. Yüzleri tertemiz olmuş. Günahlarından sıyrılmış pırıl pırıl insanlar. O an bir görseniz kendinizi bakamıyorsunuz. Bir selam verirken Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah deyince herkes bu tarafa bakıyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah deyince yine herkes bu tarafa bakıyor. Kimse birbirini görmüyor. Ama o anda biz sizin yüzünüze bakıyoruz. Namazınızı kılmışsınız. Allah için secde etmişsiniz, rüküye gitmişsiniz. Ve namazdan çıktığınız anki o hali bir görseniz. Pırıl pırıl melek gibisiniz. İşte insan Rabbine yalvardığında, Rabbine yanaştığında, huzurda olduğunda Rabbi ile mülaki oluyor, karşılaşıyor. Rabbi ile karşı karşıya gelen insan nurlanmaz mı? Hem de Kur'an'la, hem de namazla. Böyle olunca ne oluyor? İnsan güzel oluyor. Peki biz bir ay güzel, 11 ay niye bunlardan uzak kalalım? Hep dua ediyoruz sizlere. Siz de öyle dua edin. Ya Rabbi bu bir ayda kazandığım ibadet alışkanlığını, Kur'an okuma güzelliğini, cemaatte olma güzelliğini, kolu komşuyla, fakir fukara ile paylaşma güzelliğimizi ya Rabbi ne olur devam ettir diye dua edelim. Ve bu şekilde inşallah Ramazan'dan sonra da hayatımıza devam edelim. Hep nurla kalalım efendim. Buyursunlar. Serman Hocam, Kur'an-ı Kerim'i çocuklarımıza nasıl sevdirebiliriz? Evet, Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Öncelikle Ramazan-ı Şerif'te. Bakın okullar tatil, ne güzel.
Okullar tatil, Ramazan ayı, bahane çok, camiler çok güzel, cıvıl cıvıl. Hocalarımız da hazır sizleri bekliyor. Hatta birçok okulun derslikleri de Diyanet İşleri Başkanlığı ve Milli Eğitim'le koordinasyonlu bir şekilde Kur'an dersleri veriliyor. Yani devlet tarafından bu hizmet veriliyor. 100.000'in üzerinde kadro Diyanet İşleri Başkanlığı Kur'an dersi vermek için sizin güzel öğrencilerinizi bekliyor, çocuklarınızı bekliyor. Ne olur çocuklarınızı camiye, nasıl üniversiteyi kazanmaları için, işte SBS bu S ile biten, T ile başlayan bütün imtihanlar için nasıl özel doktor, öğretmenler, hocalar tutuyorsunuz? Geleceğini, dünyadaki geleceğini düşünüyorsunuz. Ne olur biraz da ahirete dengeleyin. Dünya, ahiret. Yani çocuklara vicdan eğitimi de verin. Dünya dillerini, dünya bilgilerini verirken ahiret için de hazırlık yapmalarına mani olmayın. Dolayısıyla en yakınınızdaki en güzel caminin seçkin imamına çocuklarınızı teslim edin. Tek başına Kur'an'ı siz sevdiremezsiniz. Bizim babamız hocaydı. Hocamın da öyledir muhtemelen. Evet, hafız hocaların çocuklarıyız. Ama bilin ki bizim ilk hocalarımız, babalarımız olmasına rağmen bizi hep hocalara gönderdiler. Bu iş böyle olur. Bize ne yapıldıysa onu tavsiye ediyoruz. Siz de lütfen tanıdığınız, bildiğiniz hocalara teslim edin. Bulamazsanız bize gönderin efendim. Biz ilgileniriz inşallah. Evet, başka sorusu olan var mı efendim? Buyursunlar. Önce hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar efendim, buyursunlar. Bir kadın ayrı kalırsa kocasından birkaç sene, nikahı bozuluyor mu? Efendim, bir kadının eşinden ayrı kalma meselesi şartlara bağlıdır. Eşi savaşa gitmiştir, eşi askere gitmiştir. Şimdi iki sene benim eşim askere gitti diye biz birbirimizden ayrılmış mı olacağız? Asker neredeyse iki seneye varıyor. Veya yurt dışında çalışmaya gitti. Çalıştığı ülkede de işleri çok güzel, bir türlü gelemiyor. Hadi bu sene de sabredeyim. Seneye biraz daha, biraz daha dediği zaman, netice itibariyle harp yılları olmuş dünyada. İnsanlar yıllarca birbirini görememişler. Burada detaylar var. Biraz daha ince ve detaylı bilgiyi verip öyle sorunun cevabını almanız lazım. Ama siz telefonla görüşüyorsanız, ben şuradayım, hayattayım, iyiyim, sen nasılsın, sana ne ihtiyacın varsa göndereyim diyen bir koca varsa, iki sene olmuşsa, ötedeyse, hala ilgileniyorsa o hala kişinin kocasıdır. Ama detaylarını ince ince verirseniz bu program burada biter. Nikah ve talak meselesi burada bitmez efendim. O detaylı soruları inşallah ilerleyen günlerde daha detaylı sorarsanız onu da öyle cevaplandırırız. Sağ ol. Biz teşekkür ederiz. Başka sorusu olan varsa buyursunlar efendim. Evet. Buradaki mukabeleyi takip eden izleyicilerimiz diyor ki, hocam haksızlık yapmayın, biraz da izleyenlerin sorularını. Ekranın başında olan, benim sorum acaba bugün cevaplandırılacak mı diyenlerin sorularını da cevaplandırın diyorlar. Nezaket buyuruyorlar. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Şöyle bir soru var efendim. Oruç ne zaman kazaya bırakılır? Güzel bir soru, Ramazan'ın hemen başında. Ben dün orucumu tuttum ama bugün Amerika'ya uçacağım hocam. Bugün Avustralya'ya uçacağım. 20 saat. Hocam uçakta tribülans oluyor, uçakta midem bulanıyor, uykum geliyor. Ben migren hastasıyım, yolculukta çok sıkıntı çekiyorum. Ne yapayım? 20 saat uçak. 5 saatte hazırlığı, uçağın havalimanından kalkması, gitmesi, neredeyse inmesi 30 saati bulan bir yolculuk. Dünyanın en büyük konforu, business class'ı, yani neyi varsa önde de uçsa, insan meşakkat içerisindedir. Allah Teala bunun için Kur'an-ı Kerim'de bizlere müjdeliyor. İnsan hasta ise, seferde ise, yolcu ise, seferi ve yolcu ise bunu daha sonra kaza edebilir. وَاِنْ كُنْتُمْ مَرْضَى اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ Daha sonraki günlerde tutar diyor. Bakınız, Allah'ın vermiş olduğu ruhsatı niye kullanmayalım? Ramazan-ı Şerif'te buradan oraya giderken bir meşakkat var. 5 gün orada kalacağız. Kaldığınız günler tutun orada. Bir de gelirken tutamayacaksınız. Bir gün de orada gitti. 2 gün orucunuzu Ramazan'dan sonra tutabilirsiniz. Oldu mu efendim? Formül açık. Bir de hastasınız. Hocam çok hastayım.
Ayakta duramıyorum ki oruç tutayım. Bu ilaçları içmezsem doktor daha fena olacağımı söyledi. Onun için şifa bulana kadar oruç tutmasam olur mu? Evet, olur efendim. 2 gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün, 1 hafta ne kadar sürerse hastalığınız, o günlerde orucunuz tutmaz. Ramazandan sonra orucunuzu kaza ederek tutarsınız. Allah kabul etsin efendim. Kadınlar adet halindeyken mukabeleyi takip edebilirler mi? Evet. Kadınlar adet halindeyken Kur'an'ı tutmazlar. Kur'an'ı takip ederek dinlemezler ama Kur'an-ı Kerim'e kulak verebilirler. Bu şekilde bir takip olabilir. Allah kabul etsin efendim inşallah. Sorulardan bir tanesi şöyle. Olur, insan oruca başlayınca hemen bir yerleri ağrır. Biraz aç kalınca vücudun direnci düşünce başka şeyler de meydana gelir. Bu dişimize dolgu yaptırmamız oruca bir sıkıntı verir mi diye bir soru gelmiş. Efendim, dolgu yaptırmakta problem yok. Ancak dolgu yaparken o bir tane makine var ya, hani hiç sevmiyoruz sesini. Hani böyle dişe dokununca adamı böyle hoplatıyor. Hani böyle iğne vuruyor doktor. İğne vurduğu zaman hala acısı geçmiyor da 4-5 tane böyle uyuşturucu vuruyor etrafına. O iğne yediğimiz an oruç düşer. Hocam ne yapacağım? Randevu alacaksınız. Artık doktorlarımız çok özverili. Akşam 9'da geleceğim diyorsunuz. Bekliyorlar vallahi. Sizin gibi böyle güzel müşterileri bekliyorlar. Onlar da hizmetlerini yapıyorlar. Sağ olsunlar. İftarınızı yapar yapmaz doktorunuza randevuleşin ve hemen muayenehanesinde acilse dolgunuzu yaptırın efendim. Diş sağlığı çok önemlidir. Öyle ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam misvakı elinden bırakmazdı. Bugün ne var? Diş fırçası var, macun var. Diş sağlığı, ağız temizliği bizim dinimizde çok önemlidir. Buna da lütfen dikkat edelim, riayet edelim. Allah hepinizden razı olsun. Şöyle bir soru var efendim. Hani bazılarının da orucu bırakmasına mazeret oluyor. Oruçluyken öfkelenen kimsenin orucu bozulur mu? Efendim, onun orucu bozulmayabilir ama başkalarının orucuna sıkıntı verebilir. Ne olur öfkelenmeyelim. Öfkelenmekten kurtulmak için yapacak hallere ne yapabilirsiniz? Deniz kenarına gidebilirsiniz. Hemen elinizi yıkayabilirsiniz. Hemen bir abdest alabilirsiniz. 2 rekat namaz kılabilirsiniz. Çok kızabilirsiniz. Hatayı affetmiyor olabilirsiniz. Siz çok katı, kuralcı, dikkatli, disiplinli, prensipleri olan bir insan olabilirsiniz. Ama karşınızdaki insan sizin kadar dikkatli olamayabilir. Sizin kadar titiz olamayabilir. Onun o hali sizin farkınızı ortaya çıkarır efendim. Bu kadar farklı olduğunuz zaman insanlara zulmetme hakkını elde etmiş olmuyorsunuz. Peki ne yapacağız? Ne yapacağız efendim? Öfkelendiğimiz zaman ne diyor Hazreti Kur'an ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? En güçlü insan, en şecaatli insan, en yiğit insan öfkelendiğinde öfkesine sahip olandır. Müminlerin özelliğini anlatırken de وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْضَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ. Onlar öfkelendiğinde öfkesine sahip olan ve insanları çokça affedenlerdir diyor Hazreti Kur'an. Biz Kur'an-ı Kerim'in bu sınıfında olanlardan olmaya çalışalım. Sorulardan bir tanesi de şöyle efendim. Yaz ayındayız. Arılar da vazifesini yapıyor. Ballarını topluyorlar her yerden. Sizin gibi bal gibi bir insanı yakalar da şöyle bir iğnesini batırırsa ne olur diye bir soru gelmiş. Ben bunu biraz tatlandırarak söylüyorum size. Arı sokarsa hocam orucuma bir şey olur mu? Efendim, arının soktuğu o noktadan herhangi bir şey olmaz. Arı bize bir şey enjekte etmiyor. Arı ağzıyla bize bal vermiyor. Bizden bal almaya çalışıyor. Yani bizim kanımızı emiyor. Orada tenimize dokunarak biraz acı bırakıyor. Bir de bir şey var mı diye bakıyor. Mesela beni hiç arı sokmaz. Ama bal gibi tatlı olan insanlara demek ki geliyor. Arı soktuğu anda orucunuza herhangi bir halel gelmez efendim. Allah inşallah oruçlarımızı kabul eylesin. Ramazan-ı Şerif. Bugün Ramazan-ı Şerif'te aksatmamamız gereken ibadetlerden bir tanesini hatırlatacağız. Bu da bizim konu başlığımız olacak. Nedir konumuz? Sadaka. Sadaka. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam az sadaka çok belayı def eder buyuruyor. Bakınız, zengin olmak zorunda değilsiniz. Öğrenci bile olsanız sadaka verebilirsiniz.
Siz bir öğrenciye de sadaka verebilirsiniz. Bütün öğrenciler sadakalıdır efendim. Öğrencilerin tamamında zekat da düşer. Zengin çocuğu olsa bile düşer. Niye mi? Çünkü talebenin ihtiyacı bitmez. Dershanesi, yabancı dil kursu, okul masrafları, yol harçlıkları bitmez efendim. Araştırmaları hepsi bir masraftır. Evde yetişemez ona. Sadaka. Kimlere sadaka vermeliyiz? Efendim ihtiyaç sahibi olan muhtaçların tamamına sadakamızı vermeliyiz. Neden mi? Çünkü kimsesi olmayan fakir fukara sizin gibi hayırseverleri bekliyor. Onları el uzatalım inşallah. Sadakayı gizli mi vermeliyiz? Hocam sizin caminizde sadaka taşı var mı? Yok. Yok değil mi? Sultanahmet Camii'nde var. İstanbul'da birçok camide var. Burada Kılıç Ali Paşa Camii'nde de varmış. Şimdi yeni 1950'lerden sonra olan kısmında yok. Hocam şöyle bir şey anlatırlar sadaka taşıyla alakalı. Evet. Sultanahmet Camii'nden çıkan zenginler koyuyorlar. Oraya altınları, oyunki şeyle artık sadakalarını, para cinsinden neler varsa bırakırlarmış. İhtiyaç sahibi olan da ihtiyacı olan kadarını alıp gidermiş. Çoğu zaman orada birikir kalırmış günlerce. Ama bazı zamanlar olmuş ki artık koyulan hemen oradan alınır olmuş. Padişah da bunları takip eder. He, demek ki burada adaletsiz bir dağılım var deyip buna bir çözüm bulmaya çalışırlarmış. Toplum her an her şeye muhtaçtır. Allah zengine malı biriktirsin diye vermez. Kullarıyla paylaşsın. Dur bakalım zenginlik imtihanını verebiliyor mu? Yokken ağlıyordu. İstanbul'a geldiğinde ağzı kokuyordu. Allah'ım bana da ver deyip duruyordu. Verirsen ben de dağıtacağım diyordu ama verdik. O da imtihanın bir parçası oldu. O da veremeyenlerden oldu. Allah böyle hallerden bizi korusun efendim. Sadakanın miktarı ne olmalıdır? Sadakanın alt limiti, üst limiti yok efendim. 1 lira da verebilirsiniz, 1000 lira da verebilirsiniz, milyonları da bağışlayabilirsiniz. Ama sadakayı veren müjdeye nail olur. İnsanın yakınına yaptığı yardım da sadaka yerine geçer mi? Elbette geçer. Yardımı önce en yakınlarımıza yapmakla mükellefiz. Sadakayı da en yakınlarımıza vermekle mükellefiz. Eğer bir hayır yapacaksanız, Kur'an'ın emrini hatırlayalım. قُلْ مَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ خَيْرٍ فَلِلْوَالِدَيْنِ Önce anne babanıza yapın. Sonra en yakın akrabaya, sonra yetimlere, sonra kimsesizlere, yolda kalmışlara verin. Allah yaptığınız, verdiğiniz her şeyi en iyi şekilde bilendir. Kur'an-ı Kerim'in müjdesi efendim. Önce anne babalardan başlamak üzere herkesin duasını almaya çalışalım. Peki sadakanın faydaları nelerdir? Sadaka insanın ruhunu güzelleştirir. Kendini zinde kılarsın. Verdiğiniz para, verdiğiniz mal aslında sizde kalan maldır. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Onu da aktaracağız birazdan inşallah size. Kur'an ve hadisler sadaka vermeyi bizlere emrediyor, tavsiye ediyor. İnsanı sağlıkta kılar, zinde kılar, huzurlu kılar. Bir başka insanın da hayatına renk katar. Unutulmadım, beni de hatırladı. Beni de düşündü. Rabbim beni unutmamış bir kulunu Hızır kıldı. Bana da bu emaneti getirtirdi. Rabbime lütfolsun diye dua eder. Duaya da vesile olmuş olur. Dua dedik efendim. Sadaka insanı kazalardan, belalardan, sıkıntılardan korur. Gelin sadaka beladan koruma, yani kaza ve beladan insanı koruyacak duayı hep beraber yine gönülden yapalım efendim. Buyursunlar. Bismillahillezî lâ yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alîm. Yüce Allah'ın ismiyle hareket ederim. O yüce Allah ki onun mübarek ismiyle hareket edildiği, onun ismi azamı söylendiği zaman yerde ve gökte
Hiçbir şey okuyana zarar vermez. Hiçbir şey okuyana zarar veremez. O yüce Allah her şeyi en iyi işiten ve her şeyi en mükemmel bilendir. Rabbim duamızı kabul buyursun. Amin. Bu güzel duanın ardından Ruşen Ekar hocamdan bir kaside dinliyoruz efendim. Buyursun. Tekrar çekelim. Medet ya sahib el meydan, medet ya yalan dünya değil misin? Hak peygamber Muhammed'in alan kastedip halkın özüne toprak doldurup gözüne gaflet ehlinin yüzüne gülen kimisinin alan edip kimisini talan edip en sonu aç gözün, bu nev mi gafletten uyan, uyan uykusu çok, gözlerim gafletten Azrail'in kastı canadır inan. Uyan hey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Zaman akıyor
Seherde uyanır cümle kuşlar, kendi dillerince tesbihe başlar, tevhid eder. Sakın aldanma, mağrur olup taca tahta dayanma. Yedi iklim beni gafletten uyan, uyan uykusu çok, gözlerim uyan, medet ya. Allah kabul etsin hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde kim helal kazancından bir hurma tanesine denk gelecek kadar sadaka verirse Allah onu bereket ve hoşnutlukla kabul eder buyuruyor. Rabbim inşallah sadakasını, hayrını, hasenatını veren yapanlardan eylesin efendim. Ramazan boyunca inşallah burada mukabele ile Kur'an-ı Kerim'i hatmetmekle, İslam'la ilgili, dinimizle alakalı, Ramazan'la ilgili sorularımızı ve sohbetlerimizi yaparak İstanbul'un ve ülkemizin seçkin hafızlarıyla huzurunuzda olacağız efendim. Şimdilik Allah'a emanet olun.